sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me, and life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
hoćete li vi slikati mene. Jesi mi isto poslikamo. Sretan put, ova zgrada je dosta vrta mlada. Jedan je linijali vredan srednji lezi kamerom. Ovo je inače pripadnik Ministarstva unutarnjih poslova. Nema na glavi i ima to svoju. Ja sam ovo, a nisi znala ko je. I ti ja sam se otkri, al ovako mi je bolje. Al ovako mi je bolje. Lipi i dragi moji ljudi, zbog Kataloške moje srce ljudi. Evo dolazimo iz Velog Brguda, s avionom sletili smo na Plažak, polako se spuštamo prema Rijeci. Evo samo neka bude živo, veselo, idemo napred. Gdje je bolje, na zemlji ili u zraku? Pa ja mislim da je u zraku, na zemlji je više alkohola nego u zraku. Evo mi smo iz Rupe. Pa ja mislim da je očito, ako mi smo Banane, pokajemo iz Kostrene, tu smo sa 3 auta, 3 grupe ljudi sa svakim različitim maškarama, oni su Meksikanci i tu je tamo jedan zoološki vrt. Znači tamo ono sveća Kostrena ima. To znači da Kostrena u Banani ili u Kostreni ima puno banana? Nismo u Banani još, vidjet ćemo, možda ćemo biti. Viš, auto je, znači, banane su napuhane sa strane, zada su škatule, mi smo dopeljali banane u Avriku, jer inače su rekli sad da nam je BDP skočila, da je uvoz banana je pospješen to, tako da riječka luka, mi prehićivamo banane z luke okolo. Dolazimo iz Buzeta, predstavljamo crnce i to je kratko to, dođemo se lijepo zabaviti i ugodno provesti. Evo kako je crncima u Hrvatskoj u Istri? Teška su vremena, ali se borimo. Jedemo najjeftinija pašta, ali se borimo, okej je. Evo, piši mi malo vozilo, evo što sve se nalazi na njemu. Na vozilu se nalazi puno toga, najviše pašte, crna folija, to je Renault 5 simbolični auto za ovakve fešte i to je kratko to. Mi smo prijatelji i amici iz Rijeke, ima nas stvarno okolica Rijeke od svukuda. Samo da provozamo se korzom jer je to vrlo rijetko, to je teško da neko uspije se provozati korzom, inače se korzom šeće. A za sudjelovanje na poligonu i to ćemo polako, sigurno. Zastupamo hrvatske građevinare i ovo je mikrofon bolji. Uglavnom, mi smo politički dreki ili govna na hrvatski. Ima ovdje nekog gdje ima. Auto je 1.4, ako se ne razleti bit će dobro. Biturbo. Nadamo se da neće se razleti do kraja jer je na kraju lagano tuče, ali je dobar. Vozit će. Danas neka taktika, evo kako pobijediti. Taktika je 4... Što više alkohola, što više alkohola. Lipi i dragi moji ljudi, zbog Katalošku moje srce ludi. Vrime je moneno pustog tanca, da se ne zatvore ta užanca. Lipa naša bajna Bodulija, same lipe divojki ona ima. Saka voli mene šesnoga, ljubavi ne fali nikada. Maškare su ljudi, maškare, ostat normala nikomu ne re. Toncaj celu noć do ranne zore, ko ne more šiti se va more.
Ma maškare su ljudi, maškare, ti vragi crni hito tamore. Hitaj, drmaj, čapaj, ne laškaj, až se mu lipom brzo pride kraj. Meso pustih tanci, svega najdeš va ti škuri klanci. Až su tamo maškare pijane, grde lipe i sve na kramane. Tu so s vami da mi zakantamo, so sum forcun już to ko ti znamo. Ne zabite nek se grlo moči, dok povranski so šufita toči. Ma maškare su ljudi, maškare, ostat normala nikomu ne red. Toncaj celu noć do ranne zore, ko ne moreš hiti se va more. Ma maškare su ljudi, maškare, ti vragi crni hito tamore. Hitaj, drmaj, čapaj, ne laškaj, až se mu lipom brzo pride kraj. Hitaj, drmaj, čapaj, ne laškaj, až se mu lipom brzo pride kraj. Obuci staru krinolinu i prebaci bijeli šal. Ja ću svirat violinu i bit će maskenbal. Zaigraj kao da more šumi, a ti si jedan val. Sama veliku tajnu glumi, jer takav je maskenbal. Nemoj da skrivaš lice malo, pusti ga neka sja. Nikome do nas nije stalo, sami smo samo ti i ja. Život je